Membru Parlamentu Nasionál preokupa tanba vendedór sira balun ne'ebé okupa fatin iha merkadu Taibesi, hodi fó aluga tutan ba ema seluk. Deputada bankada CNRT, Cedelizia Faria dos Santos, hato'o preokupasaun ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál tersa-feira ne'e. Reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál ne'e husu ba governu atu organiza didi'ak fatin hirak ne'e, nune'e vendedór sira hotu bele hetan espasu hodi buka moris. Iha suku Lahane Orientál ne'ebé mak merkadu Taibesi iha ne'ebá. Exelénsia Vise-Ministru, ita barak preokupa dehan la iha espasu ba ita-nia vendedór sira hodi fa'an sasán, tanba ne'e mak sira fa'an hela sasán estrada ninin. Maibé ita bá merkadu Taibesi ne'e, iha ema ne'e ita-nia vendedór sira ne'e hela iha ne'ebá. Sira halo mós fatin hanesan kos-kosan fó tanba ema aluga tan. Benefísiu ne'e halai ba sira rasik. I tuir loloos ne'e ita haree de'it espasu sira ne'e, espasu merkadu Taibesi ne'e boot loos. Maibé tanba hanesan ohin ami dehan ne'e, vendedór sira ne'e bele, balu bele okupa uma, rua, tolu, haat, tanba nia okupa ida-ne'e, ida-ne'ebá nia okupa nia fó tan ema aluga, iha parte sorin mai, iha parte mai parte loromonu ne'e, sira halo kos-kosan lubuk boot ida-ne'ebá. Entaun ida-ne'e mak fó difikuldade ba ita agora. Ita haruka dehan toponímia tenke haree fatin, munisípiu Dili tenke haree fatin, maibé fatin sira ne'ebá ita la organiza ho didi'ak. Entaun ne'e mak ami husu, ami husu tanba preokupasaun ne'e barak halai hela de'it ba ita-nia vendedór sira, ita-nia orsamentu aprova ona, maski ita la haree katak orsamentu atu halo reabilitasaun ba merkadu, ou buat sira-ne'e, maibé ami husu ba governu atu tau matan, paling halo reabilitasaun ki'ikoan-ki'ikoan, ou muda ita-nia vendedór sira, reorganiza didi'ak tan fatin sira-ne'e para espasu ne'e bele, ema barak bele okupa ho didi'ak. Ida-ne'e mak ami husu. Hatán ba kestaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa informa, merkadu sira-ne'e governu tau ona orden no jestaun merkadu ne'ebé mais elevadu, nune'e bele proteje vendedór sira, inklui kompradór sira. Katak kuandu normalizasaun merkadu sira iha espasu públiku sira iha Dili, ne'ebé ita hotu diskute iha fulan barak, oras ne'e daudaun SEATOU, Ministériu Administrasaun Estatál kontinua halo intervensaun ba merkadu sira iha territóriu nasionál tomak. Hahú husi Maliana ba Suai, i ba munisípiu seluk-seluk tan, sei kontinua atu merkadu sira-ne'e tau em ordem, ho jestaun merkadu ne'ebé ke mais elevadu, hodi bele nune'e proteje vendedór sira, mós kompradór sira iha espasu sira-ne'e atu sente saudavel, livre atu halo movimentu sira kompras i vendas iha merkadu sira. Parlamentu Nasionál mós husu ba governu atu tau atensaun ba fatin públiku, liuliu rai Estadu sira, tanba komunidade barak mak fó aluga fali rai Estadu ba ema estranjeiru hodi loke negósiu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.